mai bongmani mai khlaini moi lasani samani naidi obotani baisakha agobo nongno saikhana rono jotono video no poilan simi paithak jora naitongdi jung ungkha naitongni bisingo onek jat kabangma tongo jung ungkha maipala jat hini tongo ingkai doising tongo ingkai modi tongo liga tongo onek jat kabangma tongo ingka oro onno jati hapaimani tongo onno jati hapaimani ke bongkha jat kari hinjani ongkha je hapaimani abono jarongkha bongni kewa tongo gujung tongo ingkai khakulu tongo changma tongo naitongni bisingo obo hingkai bo changma rok hapaimani kewa gujung naitongo hapaimani naitong ongkha bo naitong parani kewa gujung kaping khakulu changma obo hai ongkha hingke tabuk je mai bongnai obo ongkha naitong parani maipala jat ongkha bokhai nok kuchuk sago naidi do nok khumsuk ora kuchuk khaise ongya kusungni saka ar kusuk kusung saka ar kusuk obo haike makhai maipala jat maipala hingke naidi yaklui khaise pura nok kusuk yaklui nai thok khaise nok kusuk naidi nok kusuk mokhai ongkha nokhan o jang je mai bongnai mai bongnai obo khai ongkha ar kaisa barinda nugurung po hindi jepung hindi kai nukung saka bo ar kaisa kusuk khai ar kaisa nukung saka ar nok tongo nang kasal ke phonu kono naidi ga bahai ke khambo matam layo kham taman bo naidi khambo matamo ke nokbo kusung ni saka ar kusuk khungtam kago je ko pa khungsa ko se nok khungtam kago bahai ke mai ma bako sini je naitong parani niyom mai pala hinjang nai rok nai dio beli nukung saka kai tung sapan sakai kai mui lasani samani ongkha nang aro phonu gonang nok naidi oba haike naithok tang jak khungsa khungnui khungtam u saka kaisa nukung saka go ingko jam u jata mai bongnai obono bo kaisa nugurung mai bongmani mai khai mui lasani samani ongkha mapa thuyoi nai misai tongmani mai bogo paikha ingkai o mai khlani muino ponchapong lasani masago bongkha nai mi sabai mani obo andu saya nai mi sabai mani hingke kya sapung lasani bokho dagai wasi tipung kya khumani bongkha sini naitong parani niyom ke jotono sai mangkhana sini tako buhu jotono gam kuru